moglie tre. È arrivata sta gatta, guarda qua. E come la guarda? Ah. Che dici? È la citazione del padrone 'e casa. Ce l'ha fatta la citazione? Eh. E perché? E perché avanza tre mesate. Ma non caffè, ma non caffè ci serve. Ma io la tu mese 'e dette 'e 15 lire. No, no. Chella mi servette. Io stevo senza mutande. Nu colpo 'e viento s'aizava 'a veste che briga. Ma io chill'atu mese pure te dette 'e 15 lire. Io sulo na mesata porto attrassata. E chelli 15 lire. Pure te servette. Tu steva a nulla. A Venere del Mille. Io che mi cicai a mi spusà cu te. Chi te cicà? Eh. Tu eri già cecato. E si ci veneno a passare stu guaio. Ferdinando! Eh, eh. È venuto tua moglie? Signore. E che? Guaio! Ogni volta che viene moglie mi porta la pastella. E che è sta pastella? È una piccola festa. Ah, una piccola festa. Moglie. Moglie, che vuoi? Chi lo sa chi è moglie? Mi l'ha mai vista. A sentire adesso dice che è una bella femmina. Che sta morendo io. Che mi prepara? È una fella di pane, mezzo qua. Ehi, ah, tanto. Ma come l'hai conosciuta? Chiacchi. A tua moglie. Stava andando sotto a un tram. Io stavo andando sotto a un Tu ci tram. stava andando, tu ci stava andando. mi Ah, sai. sentite, mi c'è certa folla che si faceva attorno a me. E a siete del Ma mangia. voglio aspettare. E muore su. E se tutto mi combatteva, capito? Pure l'ho cecata, o la su. A così mai sai a terra, mi portai a un caffè, poi che mi mette pure un bicchiere d'acqua. Ho facetto un sacrificio. È un bicchierino d'anice. Lo stavo dicendo, E quanto? è un bicchierino d'annis, perché mi aveva messo a paura, capito? Oh, camminando, camminando, strada facendo, io le contai i guai miei, e se mi contai i guai suoi. A un erme i guai miei e i guai suoi. E ci guaiamo tutte e due. Guaiano. Donna Fo, donna Fo. Servo vostro, no, no, no. Ah, già dice pazienza, ma già dice una cosa. Sei visto nessuno? Nessuno ancora, non annunziamo. Ah, ecco l'aspetto. E poi vedete se si affaccia. Acquaglione chi voleva! E se era rimasta vedova da 20 anni, capì? Allora pure io tenevo bisogno di un po' di compagnia. Dopo un mese celebrammo le nozze. Ah, colpe fulmine! La verità, tanto, facciamo pure la festiccione. E se che la veste è bloccata e cose, proprio tenere con il capello. Di che piacere stato. Mi dai pure il maestro Panarino. Ah, buono, scartellato. Scartellato, eh. Ci facciamo pure le fotografie. Sì. Eh. E come venite? È chiuso. Amma un sigaro, dice, mamma c'è un